Ntawm no kuv yog Seev xeem Thoj los yog niam Phau xeem Yaj, nyob rau lub nroog xeev Minnesota. Hnub no kuv yuav los tham txog tus kab mob COVID-19 uas los raug rau kuv tus txiv. Tus kab mob 19 no mas raug leej twg lawm mas sab kawg nkaus li nawb. Thaum kuv tus txiv raug tus kab mob 19 no tau ib vas thiv, ces tsis paub tias nws mob dab tsi thiab mob qhov twg, cas ib hnub nws nkees zuj zus lawm xwb. Lub vij thib ob los nws yeej tsis zoo li, ces kuv thiaj hu mus teem caij kuaj rau qhov lawv kuaj kab mob COVID-19. Kuv thiaj coj nws mus kuaj tus kab mob 19 tom qab ntawd li ib xuab moos xwb. Lawv cov kws kuaj COVID-19 xa ntawv tuaj rau kuv tus txiv hais tias, Phau na, koj raug tus kab mob 19 sib kis no lawm. Ces kuv tus txiv hnov dheev li xwb, kuv tus txiv poob siab nthav. Nws tseem hais rau kuv hais tias, Koj niam, hnub no kuv raug tus kab mob COVID-19 sib kis no lawm, es koj mus pw rau ib qho mog, koj mus pw ib txaj, es txhob nrog kuv koom txaj. Koj mus vov koj ib daim pam es txhob koom kuv daim pam lawm os mog. Rau qhov hnub no kuv kis tus kab mob 19 no lawm, kuv ntshai ntshai tsam kis rau koj, es yog koj nrog kuv pw, es wb ib niam txiv raug tus kab mob 19 no lawm, wb tseem tshuav cov me nyuam yau yau, es nws tos ntsoov wb ua niam ua txiv txoj kev pab os mog. Thaum kuv hnov dheev kuv tus txiv hais li ntawd rau kuv mas, kuv mob siab heev thiab kuv tu siab heev. Kuv tsis quaj los kuv lub kua muag los, ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, Koj txiv, kuv hais rau koj mog, thaum kuv yuav koj koj yeej tsis muaj mob, es hnub no koj rawm raug tus kab mob sib kis lawm los kuv ib txwm nrog koj pw koom ib txaj, es hnub no koj tseem raug tus kab mob 19 lawm los kuv yuav tsis ncaim ntawm koj mus pw rau lwm qhov. Kuv yuav nrog koj pw ib txaj, nrog koj koom ib daim pam vov, es kuv yuav tsis tso koj tseg, kuv yuav tsis mus pw rau ib qho. Lub sij hawm no koj twb muaj mob lawm, koj xav tau txoj kev txhawb txoj kev sov siab los ntawm kuv, nyob ntawm koj ib sab, es koj thiaj li muaj lub zog faij tau tej kab mob no. Es yog kuv mus pw rau ib qho lawm, koj tseem tsis hais, koj lub ncauj tsis hais los ntshe koj yuav tu siab twj ywm os koj txiv. Ces kuv tus txiv hais tias, Koj niam, yeej yog li koj hais os. Wb ib txwm ua txij ua nkawm pw ib txaj tsis tau ncaim mus qhov twg, tab sis hnub no yog kuv tau tus kab mob sib kis lawm. Tus kab mob no yog tau rau kuv lawm, txawm yog tsev neeg los nws yeej yuav kis tag. Es kuv hais li no rau koj, es koj mus pw rau ib qho, kuv ntshai ntshai tsam kis rau koj. Es yog muaj txoj hmoo wb zoo lawm los kuj ua Vajtswv tsaug, es tsam ho tsis muaj txoj hmoo, es lub sij hawm ntawd wb tuag tag es tshuav wb cov me nyuam me me, lawv yau yau lawv tseem niaj hnub tos wb txoj kev pab. Ces thaum kuv hnov li no kuv tu siab heev, kuv tsis quaj los kuv lub kua muag los twj ywm. Kuv xav txog hais tias ua niam txiv nyob txhua yam mob peb nyob tau ntawm peb tus txiv ib sab, tab sis cas tus kab mob 19 no ib tug raug es ib tug tseem yuav khiav tawm ntawm ib tug mus. Es kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, koj hais li los zoo kawg, tab sis kuv hais rau koj mog, kuv yog koj poj niam, kuv yog koj tus txij tus nkawm lub sij hawm no, es koj tseem mob los kuv yuav nyob ntawm koj ib sab, kuv yuav tsis ncaim koj mus qhov twg. Es txawm hais tias koj kis rau kuv wb ob leeg mob lawm los tuag nrog koj kuv tsis khuv xim kuv txoj sia. Tuag nrog koj kuv txaus siab tuag, thiab kuv tsis ntshai tuag vim kuv muaj Vajtswv. Es los wb tuav tes thov Vajtswv kom mog koj txiv no ces kuv txawm tuav kiag kuv tus txiv txhais tes. Wb muab wb lub neej txoj sia tag nrho fij rau ntawm Vajtswv. Wb tuav tus Tswv Yexus los coj wb txoj hau kev thiab coj wb lub neej. Kuv thov Vajtswv nrog lub kua muag los ntawm txoj kev kws hlub kuv tus txiv heev. Tom qab peb vas thiv, nws nkees heev li. Nws nkees nkees heev, pw qhov twg ces pw ib hnub ib hnub, koj ua tau mov nws tsis noj, koj ua tau zaub nws tsis noj, vim tus kab mob 19 no, yog koj raug lawm noj zaub mov tsis qab, yeej tsis hnov, zaub mov tsis qab, noj lawm los yeej tsis hnov qab. Nws yeej tsis noj mov li, lub as thiv thib peb nws tsis noj li. Nws pw ib vas thiv, koj tso nws pw qhov twg nws yeej pw qhov ntawd. Koj saib koj tus txiv mas txaus hlub thiab tu siab tshaj plaws li. Nws yeej tsis ntxeev ib ce, nws pw thaj twg, koj mus ib ntsis mus ua mov noj, mus ntxuav tais diav tag, mus tu vaj tu tsev tag, koj los nws tseem nyob nws thaj qub. Ces kuv hlub kuv tus txiv heev tsis quaj los lub kua muag los. Ces kuv muab nws khawm kiag, kuv quaj ib pluag rau nws hais tias koj txiv, es ua niam txiv nyob ib hnub no koj tseem sib mob es koj tsis tsa qhov muag sawv los nrog kuv sib tham lus luag ntxwb ntxhi. Ua cas kuv ua tau zaub tau mov es thaum koj tsis muaj mob es koj noj, hnub no kuv ua tau zaub tau mov koj tsis noj, muab rau kuv hlub koj dhau lawm, es sawv los noj mov nawb mog. Sawv los noj mov koj thiaj li yuav muaj zog, koj thiaj muaj txoj sia nrog peb cov niam tub nyob ntev ntev mus lawm yav tom ntej. Es kuv lub siab tsis kheev koj nyob li no, koj pw ib leeg li no, es sawv los nrog kuv tham lus nawb mog. Ces kuv tus txiv nws tsuas cev tau tes los so kuv lub kua muag thiab plhws kuv taub hau tias koj niam, yog ib sij huam tsis muaj kuv lawm no ces koj hlub kuv cov me nyuam nawb mog. Kuv paub tias koj yog kuv ib tug niam tsev zoo, kuv yeej hlub koj, tab sis vim tias tus kab mob 19 cais kuv ntawm koj xwb. Yog hais tias kuv zoo rov los los kuv mam rov los hlub koj, es koj nyob koj ua siab loj ua siab ntev tu wb tej me tub me nyuam nawb mog. Kuv tus txiv mob mob nws tsis paub hais tias xyov nws puas muaj hnub zoo rov los. Tej lus tsis zoo los nws muab hais tag, tej lus zoo los nws muab hais tag. Kuv ua niam ces kuv tsuas yog puag nws, nyob ntawm nws ib sab thiab quaj rau nws nkaus xwb. Wb ib niam txiv sib puag quaj sib qawg quaj. Tom qab ntawd li ob peb hnub xwb, poob rau as thiv thib peb yuav xaus ntawd, ua cas kuv muaj qhov symptom muaj ntsis dias taub hau thiab muaj ntsis lov ntswg txhawv ntswg, es kuv thiaj li hu rau nais maum lawv mus kuaj. Tom qab kuv kuaj tag li peb hnub xwb, nais maum hu sau ntawv tuaj rau kuv tus email hais tias kuv rov qab raug tus kab mob 19 sib kis no lawm thiab. Thaum kuv hnov dheev li ntawd, kuv twb tsis poob siab, vim kuv paub hais tias kuv tus txiv nws mob mob nws nkees nkees, ces kuv raug los kuv xav hais tias kuv nrog nws raug ua ke, es mus los ob leeg mus, nyob zoo los ob leeg nyob, ob leeg zoo rov los ua txij ua nkawm. Vim kuv twb muab kuv lub neej fij tag rau Vajtswv lawm, es txij no mus kuv tso siab thiab cia siab rau Vajtswv nkaus xwb. Ces thaum kws nais maum Lawxas ntawd tuaj, wb ib niam txiv saib ua ke, es nws twb hais rau kuv hais tias, koj niam, kuv twb hais rau koj tag lawm os, hais tias kuv mob tus kab mob sib kis lawm, es yog kuv raug rau koj, ces wb ob leeg yuav mob. Yog wb muaj txoj hmoo zoo ces wb yuav ciaj ua ke. Es yog tias wb tsis muaj txoj hmoo, wb mus lawm los wb yuav mus ua ke. Thaum hais li no, es wb niam tsis tu siab npaum li thaum chiv thawj lawm vim hais tias wb muab ua khub. Kuv kuj hlub txog kuv cov me nyuam, tab sis kuv xav hais tias ua niam txiv nyob hauv ntiaj teb tsuas yog ib zaug xwb. Me tub me nyuam kuv tseem hlub npaum cas los kuv twb yug lawm loj, tshuav qhov tias lawv tsis tau mus khwv xwb, hnub twg tsis muaj wb lawm, nws tseem tshuav cov brother coob coob, nyaj lawv yuav tsis tso kuv cov me nyuam tseg, es lawv yuav sib hlub mus lawm yav tom ntej no ces kuv twb zoo siab hlo. Kuv so kiag kuv lub kua muag. Ces tab sis mas kuv tseem raug tus kab mob 19 los zoo nkaus kuv tsis muaj ib qho kws yuav sab. Kuv tsuas yog diam taub hau tsim nyog tsawv, ho txhaws ntswg me ntsis, nrog rau kuv hnoos qhuav me me, tab sis kev noj zaub noj mov kuv yeej tsis hloov. Kuv yeej noj qab li qub. Kuv tsis muaj qhov symptom ntau tshaj no, vim tej zaum kuv tseem hluas, kuv tsis muaj kab mob ntau. Kuv tseem hluas, kuv cov roj ntsha tseem zoo, thiab tsis tag li ntawd kuv noj cov product Forever Healthy, kws yog cov supplement DNA. Kuv noj cov ntawd tau xya yim lub hlis lawm ces tej zaum kuv lub body nws muaj vitamin txaus. Ho kuv tus txiv yeej hais ncaj hais tias tau nws raug mob sab sab los nws muaj cov ntshav qab zib siab siab na, tab sis nws noj tus supplement DNA no zoo, nws cov ntshav kuj plaub tsib puas kuj poob los mus rau 100 tawm lawm xwb. Tiag tiag yog cov muaj mob li kuv tus husband, yog hais tias raug tus kab mob 19 no, xuam ntau lawv yeej mus pw hoob ICU thiab muaj qhov ua pa tsis taus. Tab sis vim muaj Vajtswv coj kuv txoj hau kev thiab Vajtswv teb kuv cov lus thov, thaum wb ib niam txiv tuam tes quaj thov Vajtswv, Vajtswv kuj teb wb cov lus thov. Nws tseem muaj ntshav qab zib ntawm nws lub cev los nws kuj tsis muaj qhov txog siav ua tsis tau pa thiab ceev ceev lub hauv siab. Nws kuj tsuas nkees nkees thiab noj tsis tau dab tsi, ces nws tsis muaj zog rau qhov no xwb. Thaum kuv txawm tias muaj mob ntawd los kuv yeej tu kuv tus txiv, lawv hais tias yam tshuaj twg zoo, tej niam tais lawv muab tuaj los kuv yeej ua rau haus. Lawv hais tias yam twg zoo los mus yuav los rau nws haus. Ua tej nyuag tshuaj kws peb ib tsoom Hmoob noj noj thiab haus pab ntawd, kuv yeej muab rhaub rau haus, ncu nws ib ce. Kuv ua li ntawd ua ntu zus, ces tom qab as thiv thib plaub, ces kuv thaum ntawd kuv twb mob tau ib vas thiv lawm thiab, los kuv yeej tsis muaj qhov symptom txawv, kuv yeej tsis muaj qhov nkees thiab qaug zog. Ces kuv rau rau siab tu kuv tus txiv. Kuv tso tshuaj ncu nws, nws zaum tsis tau lawm los kuv mus nyob ntawm nws ib sab muab nws fwj hwj kom nws txhob ntog txhob qaug. Kuv tuav nws ncu tshuaj, kuv pab nws txhua yam, ua tshuaj txhua yam rau nws haus, ces cawm cawm nws, nws kuj zoo rov los nrog kuv nyob. As thiv thib plaub ces nws kuj muaj zoo zuj zus, Ces nws tseem hnov noj mov qab, ces nws hais rau kuv hais tias, koj niam, ntshe Vajtswv teb wb cov lus thov lawm, nyaj kuv yuav tuag tsis tau, nyaj kuv tseem yuav zoo los ua koj tus txiv li qub. Es ua tsaug rau koj txoj kev koj hlub kuv, koj tu kuv, koj tsis ntshai tuag nrog kuv nyob, es ua koj tsaug. Kuv hais rau kuv tus txiv tias, koj txiv, txhob ua kuv tsaug nawb mog. Hauv ntiaj teb no, leej twg tseem saib koj yog ib tug txiv tsis zoo, tseem tsis tsim txiaj los kuv yog koj tus txij tus nkawm, koj muaj nqi heev rau kuv, koj muaj nqi heev rau peb cov me tub me nyuam, koj txiv. Thaum hluas hluas kuv twb yuav koj, hnub no koj laus koj muaj mob lawm los kuv yuav tsis tso koj tseg. Kuv yuav tuav koj txhais tes wb ua neej ua ke mus, tsam tom ntej nyuaj npaum li cas los kuv yuav tsis tso koj tseg. Ces kuv tus txiv kuj zoo zuj zus, noj mov zuj zus. Ces nws niam tais tias, koj niam, kuv niam nqhis yam ub yam no, los kuv hais tias nqhis ces mus yuav los noj. Ces wb haj tsis mus yws noj txhua yam li wb xav noj. Txawm yog noj tej cw kim kim ib tug ib puas los wb yeej tsis khuv xim nyiaj. Txawm noj cov lobster, ib tug ntawd xya yim caum los wb tsis khuv xim nyiaj. Wb tsuas xav hais tias ua neej ib zaug, thaum yus noj tau ces kav tsij noj. Ces thib plaub ntawd nws kuj zoo zuj zus, saib nws lub ntsej muag tshiab khiv, zoo nkaus nws kuj ncig tau sawv ncig tau puv vaj puv tsev. Noj yam tag los xav hais tias tseem nqhis yam los ib hnub nws noj xyov yog pes tsawg pluas mov, los yus ua niam ua siab ntev ua rau nws noj. Yus nyob ntawm nws ib sab, txoj kev sib txhawb dag sawv zaug lub sij hawm ib tug muaj mob yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Kuv niam pom hauv YouTube ib txhia txiv ntxawm los hais tias tus txiv mob tus niam mus pw ib qho, tsis xav pub sib kis. Thaum mob ces yus pw yus ib hnub tsis sawv, tab sis thaum yus tau kiag es yus mam mus nrhiav tshuaj rau yus noj. Kuv pom li no kuv cas los los kua muag. Txawm li cas los tus kab mob 19 sib kis no yeej yog ib tug kws txaus ntshai heev. Yog nej leej twg ho xav hais tias ua txij ua nkawm ib zaug es sib qawg sib pwg tib txoj kev txom nyem mus no los ua tau los kuj haj yam zoo. Ho yog nej tus twg ho ua tsis tau los qhov no tsis yog ib qho phem. Nyias xej rau nyias tus kheej xwb, yeej tsis txhaum rau leej twg os kuv cov me viv ncaus. Tom qab plaub vas thiv, kuv tus txiv kuj zoo, ces as thiv thib tsib, ces kuv pais kuaj ces nais maum kuj hais tias kuv zoo. Kuv tus txiv pais kuaj ua ntej, kuv tus txiv pais kuaj ua ntej, tab sis pais kuaj ces nais maum kuj hais tias nws tsis muaj lawm. Ces lub sij hawm ntawd nws thiaj qab qab los noj ub noj no. Ces tom qab ntawd kuv hais nws hais tias kuv yuav tau pais kuaj thiab, twb tau ob vas thiv lawm ces tej zaum kuv zoo lawm thiab no ces kuv thiaj teem nais maum pais kuaj tom CVS. Ces thaum kuv pais kuaj ob hnub tom qab xwb, lawv xa ntawv rau kuv hais tias kuv tsis muaj tus kab mob 19 lawm. Kuv tus txiv los kuj zoo, kuv los kuj zoo. Qhov no yog Vajtswv save wb lawm. Peb ua neej yog peb ntseeg yam twg peb thov lawm, yeej yuav tau yam ntawd. Ces txij thaum nws zoo los no, kuv los zoo, wb ib niam txiv, wb kuj zoo siab kawg nkaus li. Lub caij no muaj muaj kab mob es tsis zoo, ua Vajtswv tsaug. Es yog hnub twg tej kab mob no dua lawm, wb ib niam txiv no tseem yuav nyuj los tua ua wb tus Vajtswv tsaug, ua qhov kev noj haus qhuas wb tus Vajtswv hais tias nws zoo kawg nkaus, nws thiaj li xeb wb cawm wb zoo los nrog wb cov me tub me nyuam nyob. Thaum wb raug ces wb yeej coj me nyuam mus nyob rau ib qho lawm. Wb yeej coj me nyuam mus nyob rau ib qho, wb yeej tsis tseg me nyuam nrog wb nyob. Vim hais tias wb yeej paub tias tus kab mob no yog sib kis lawm ces wb ib niam txiv kis xwb es txhob tseg wb cov me nyuam kis no ces wb yeej tso me nyuam mus nyob rau ib qho lawm. Wb yeej tsis pub me nyuam nrog wb nyob. Vim hais tias yus ob niag laus yog raug lawm los cia wb ob leeg raug xwb, es wb xeb wb cov me nyuam, lawv tseem hluas hluas es cia lawv mus nyob rau ib qho. Thaum wb zoo los tau ib vas thiv xwb ces wb kuj tu vaj tu tsev. Kuv ua niam ces kuv mus yuav cov tshuaj los ntxuav los spray muab clean txhua yam txhua tsav tej qhov chaw kws yus kov tau, los yog tej yam es li hoob nab los li cas los tej tais diav los yus muab ntxuav dua. Es tom qab ntawd ces wb mam tos wb cov me nyuam rov qab los nrog wb nyob hauv lub vaj lub tsev. Ces peb kuj nyob txog tav no kuj tsis muaj dab tsi lawm. Es kuv qhia li no rau koj, koj txiv, daim video no yog ib daim uas kuv nyiag kaw, kuv twb tsis pub koj paub. Kuv nyiag kaw, kuv tsis pub koj hnov. Vim tias yog kuv kaw koj nyob rau ntawd ces ntshe koj yuav quaj thiab tu siab heev, ces ntshe kuv yuav kaw tsis tau tej lus uas tseem tseem ceeb no hais rau koj. Es kuv hais rau koj hais tias, tiam no Vajtswv muab koj rau kuv, Vajtswv muab kuv rau koj. Txawm hais tias koj muaj muaj mob los kuv qhia ntau zaus hais tias kuv hlub koj thiab kuv yuav tsis tso koj tseg. Tam sim ntawd yog koj thiab kuv wb tham xwb. Hnub no kuv thiaj muab kaw ua daim video no qhia rau koj hais tias kuv tsis tu siab qhov kuv los yuav koj. Kuv tsis tu siab uas tiam no wb yog txij yog nkawm. Txawm hais tias muaj ntau zaus koj ua txhaum rau kuv, kuv ua txhaum rau koj los thov Vajtswv zam wb txoj kev txhaum, es koj yeej yog tus kuv hlub. Kuv yuav tsis tso koj nyob ib leeg. Txawm koj muaj mob los kuv yuav hlub koj, kuv yuav ua siab ntev tu koj. Nws yog kuv txoj hmoo. Tsis yog hais tias kuv yuav koj es yuav thaum koj noj qab nyob zoo thiab yog thaum hluas xwb. Hnub Vajtswv muab kuv rau koj, Vajtswv muab koj rau kuv, hnub ntawd los txog hnub no, txoj kev hlub tseem nyob li qub. Hnub no los yav tom ntej los tseem yuav muaj zoo tshaj qhov qub, tseem yuav sib hlub tshaj qhov qub. Ze ze lub sij hawm kawg lawm os. Lub neej ib nrab dua no, nws ze lub sij hawm kawg lawm. Es wb yuav tau los sib hlub, sib pab. Qhia koj hais tias thaum wb mus sib yuav nyob rau tim khuaj, wb tsa wb txhais tes, tus ntsa twb hais tias koj yuav yuav kuv thaum kuv noj qab nyob zoo, thaum kuv hluas, thaum kuv txom nyem, los koj yuav yog tus hlub kuv tu kuv. Koj tsa tes, Lees li ntawd lawm, kuv los tau tsa tes rau lub ntuj daim av, kuv tus Vajtswv hais tias, tsuas yog koj txom nyem, koj laus koj muaj mob, tsuas yog koj noj qab nyob zoo, tsuas yog koj hluas koj laus, lub neej tom ntej zoo li cas los kuv twb tsa tau tes hais tias kuv yuav hlub koj nrog koj ua neej mus ib txhis. Es wb twb muab wb ntiv nplhaib tom no chob rau ntawm cov ntsaj, lawv ntsia ntsoov. Es txoj kev hlub, kuv yeej hlub koj li qub tsis hloov os mog. Es qhia rau koj, txhob nyuaj nyuaj siab, kav tsij noj mov, kav tsij noj tshuaj kom koj tus mob zoo, rov los nrog kuv ua txij ua nkawm nyob rau tiam no kom tag nawb koj txiv. Es qhia koj tias kuv hlub koj heev, thiab kuv yuav hlub koj mus ib txhis. Es ua tsaug Vajtswv muab koj los rau kuv. Peb ua niam txiv nyob, yeej tsis muaj ib tug yuav perfect 100%. Tab sis thaum kws peb ua txhaum lawm, peb txawj txo hwj chim, peb txawj los hais thov txim, peb txawj loov, qhov ntawd thiaj yog qhov ib zoo, qhov ntawd thiaj yog qhov tsim nyog yuav zam txim. Es kuv hais rau koj hais tias kuv hlub koj mog. Es kuv los ntsib nej sawv daws li no xwb os.